Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Munagula foni yobedwa. Awa anagulaso kobedwa sichoncho bani. Ndenkhaniyo ndakumenyani ngati. Inonso mamenyedwa. Ndenkhani imene iyi. Inuyo ndaitanisa polisi azakutengera. Mwamva eti? Aina jemo mukapeza kuti konko ndi foni ino mukalankhula kuti katundu uyu awanandigulisa. Ngati somweyo so mukatenena kuti somweyo. Ndiye jemo eti? Jemo ali konko. Mukazipa nkhando zimene zizi. Yega liparika bulugena kama phika bulugena mumuzinga bati jitereka jitera kama ndurole mayina ngangwa mayina ndibyo yana bakhawo ibira sima ko ibira sana mwana ngo bulugena na mwana ula jibeka tisonde bale baraka ko bulugena ndizi bangaso ndakubye ko se bulugena kwa no ndurole mayina ga ati jitereka muzimo tumo nganga mabu Ave, kwa watu kwa ugugo mbele kidogo. Ndio mmoja wa simu. Simu za mama fanya mimi kama mama. Wale sio mmoja kama sama ndibedeni. Rusoma kalamba ndikajaso. Ana mwa Ndio mwalimu. Tena soka nande merasi. Kasi wa msimu. Kama mama kama rezera na kwa mapona. Eso mesa huko za dentro na huko tanse unje kujenda mimi. Amen. Au. Anangoa kama mimi na mzani ya wini kubadilisha Mungu kwa mbao ama kuelekea kama. Ya ubuyano ni special. Ya kwa Joseph. Najara kubira kusubadilisha bafuta wani kibadili sawa kama hivi ndio hao Ala. Aba. Ujeni zula nyamata kanabwera. I think katundu ananyamula ndi anyamata pali atatu. Ndena ajala nagula mafoni akubangwe. Now kuna sala ina kwa ntopo mwana amenyedwa muntu nake kwa ajira huko. Nde kuna sala foni yonso yapezeka. Ndeni bati awaswa zatenge nangasi azawo ali mkatimo. Azika panga. Eto. Okay. Angobwa ndi foni yokuti azatenge. Azaka ne udana agulisa ni ndani. Kuti pakaindi exhibit ya anthu apo. Nangasiri kama panga anthu akumaona ngati zophweka. Kodi apolisi pano kamukwanisa kumanga wina aliyense. Ndichifake umbavu afika penipeni chifake kuti anthu akumasekerera kumati ugwira ukubandi apolisi woga. That's why zindizukula kwikatu anthu malisive anthu ndoma kusunga ukuba. Anapa kasika na kaindi mimbaso kumalwa manyumba mwa anthu kumabaka anthu anambira wina wa medikashi kukalwa mwa wina ama akambira 40,000 anthu kuona iye azimayi wa mimba mukunzuza wa mimba mukunzuza kuti mukumpasa stress wa mimba ndio wa mimba yaziba. Andi mukuzwa amene mukuvutika because izi tikangozisekerera tikapanda kudula nsisi mitengo izinera. Nde muone mulero wezi mwantu sakugona nde kwabwera kumadula mawaya amagesi kumachosa mukopa zinthu ngati zimenezi. Ana akapanda kukhala ndi mantha ndikuti azipanga chomwe akufuna. Sikuti nati zamva kuti apha munthu ndi anthu azidi yayi. Apolisi sakugwira ntchito ayi. Apolisi sakuthandizira. Zona.
Chabwino. Mwamba maizeni. Mwamba zona nazo. Kuti awa nkhani yawo kupangira pama ine si polisi. Ine sijani si court. Komana awa apunzire mpanga apunzire. Ogula chinthu amatani. Kuti kumukana abwira uzulo usiku. China yake kanacho tani. Ala. Kana kubira njemu yo. Asana kumenye ni. Ana kubiza kuta. Kuwerenga. Ukuwerenga kuna bana wali ku school. Ndio kuwerenga jo chija. Ana kubera kugera amanda abasendera. Ndenda manani banamba kunimenya. Apela kuni kumanga mfona ndenda ndamba utana. Yatachi. Ndio mtaka lembesa statement kumpingwi. Anaanza kuti antantanda bila kujibara. Ndenda bila kujibara. Napa ngazonsi. Tabela bananza kuti kaza kumanya na timu tonza impie phone polisi. Uduza imbira polisi yo. Koma mavazo da jemu agwidwa. Musadanda ule ya. Mukwera nawo gali moto yo. Mukakwera nawo gali moto, mukawalembese statement. Mwamva? Ajemu ali konko. Mukauza polisi kuti victim wina ndine. Mwamva? Ino musadanda ule ya. Ngani sina kasi ya polisi. Ndi ajemu atani. Chomwe chimavuta choti anthu mabisala. Sana kuvulaze ndi kwambiri. Analipo anthu anga? Analipo awiri. Sabu, Mungu odikira amwene mwapo. Okuwerenga. Ana kuchecha okuwerenga. Ana nkhanza aminaje. Hello? Yes. Board. Ndikuteni. Okay. Sabu ino ngani aja. Okay.
Okay. Kwambiri. Chawina. Iwe. Umaba chifukwa chani? Tabwera tazuka taboza imapo. Unduze chomwe umabera. Tazuka. Unene chilungamo cheni tasundiza kuti. Ye mapombo umaba chifukwa chani? Ufotokozo zili chisamanya usabanjire manyazi. Umaba chifukwa chani nduze chomwe umakabera. Unene kuti ndi maba chifukwa umaba chifukwa chani? Tabwera kuti. Umafuna zita? Uzizitandizira. Iwe pomolipo umafuna zita pomolipo sungagwire ntchito. Ukozogwira. Ndiye ukaba. Iwe sungapange business na yachi. Uli ndi zaka zingati? Uli ndi zaka zingati? Ukunama atu. Mapeto aje iwe ndine tiyambana. Ngati sukufuna uziluza chilungamo apa ukamana amazi wenezo iwe ndi zaka. Wakwanisa zaka 14 iwe? Wakwanisa zaka 14 iwe? Mina 13. Suna kwanise ndi. Wakwanisa cha 13. Ado wakwanisa 14. Wakwanisa 14 years. Koma taona mimba imene umpawi ndi umenewo. Ndiye ndi geni yanje umonga pange iwe. Kuza zabe sura nini? Yanta geni yanje. Ya Mananches. Mananches doesn't need ba. Tanena tu. Mananches uzikagulisa. Unduze tu ndufuna tuone utatu kupanga geni. Suzabaswe? Aona abwezi ndalama zinga? 17. Unatenga 17? Ina una abwezera? Maisa una basa ula nakubira 17. Tabwerani kuno. Tabwerani kuno. Ebwera nuzaima hapa. China chitika ndija? Ina ndi magazinga chimanga kitchini. Ndimanga ndi apa. Mwana uyu sitima ntuma, kupesa bwana msegere tima muopeti. Komano balipesa mene anazindikira. Nyumba mangamo ndiramayo sina siye pogona, nangu ipo nyamuka chinthu lena kake. Mene inali otoda singa ponye mufoni. Ndikanyamule chani, chimbalani cheza ndikakagusa sele. Ndanapo zakati ndikukazinga nkati chimanga chija ndamaliza ndikazinga mcheza. Ndandamaliza vinga saje kuti ndikambe kusesa nyumba. Mina pesa ndirama 2000 basi. Ndama mene lesi yata yanje. Ndentaitenga ndama jengu ndipo ndikuiona pomwe pana ndirama ina jengu kuti ndirama jengu pepuka. Ndai mwanza basi kuyoerenga kuti atikapena ndabala likapena baki. Ipeza ndirama jamu nja 35. Ndamba kulira ndi mutima changa pepo. Sikena konatu kapaja ndikuliwa mai kana nzanga. Azanga ja sana bwera kufika kumene. Kamwana kaza ka phone. Kana akakusaidi naipo titi masala panchenga. Kamene kana nazo kuti ndikulira 40,000 ngasoka. Yotenga ndani? Ndamene nati Esther kutuka nyumba mwana. Nemwana ine nathamanga ndichipuni kukamenya mbuyo. Kena kumana kumakana wine tinatenga nando esaija ukakuti unazovala nyumba mwana imani mbanti mati kama sana chenga. Tinapita kwa nyala naye sasa munjira zao zomupanikizia mwanae. Anakana kuti ndama sana chenga. Atanduza nyala kuti mwana ende waganika hapa pande kuti samuzaga. Zandivuta nime nawagania mnangani manga bwanji. Nene na exhibit ni mwani na mwanae. Ine udibira naye kuti ku polisi kwa mashahidi wina mwanae kukanika faja pa masopani.
ndenda ndinganyanya ndikamakanduka zingachimanga ndimavala chonchi sindingapite town ndili chonchi ndapita kusinje makasamba kuti ndimtenge ndili kusinje mwana wana ndolaina anabwera kuzanduza kuti usanyamuke kaensanga uyu ananyamuka kamuuza mkulu wache mukauze magafa abwere akupita kaita na magafa aja kubwera ali ndalama imwe ndatenga ine yasala ndi 17,000 ndama akafana kuti wamene wakana kuti ndama suna tenge ukopa kuti edina ujakape zati mashaji amanendera munja iwo wabandira machifuwa cha ndipo zinakhaba njikwa nyumba mwaidi ndipo waganiza bwanji kana kula ina ujota manga kwauza anyala anyala abwera atenga ndama jende kumudana mwana kuti iwe amene ndakupanikizira ndama makana kusuna tenge ndipo ine timanga unati bala ndana kubwezerani bwa anapereka 17,000 anyala amuza ndama ina ubereke ndipo amene wakanira mujamu ndikuzayankha kuti ukupita ku polisi kuzanga ndama ina unapita nayo ndio mwe koma jina kulimbisa mtima ulowa nyumba mwene ajendi jana oh ndota basi ndandilamba uzikapanga gene ukazabe zikasokuba ha zao chite china chose mananchesa kuti mwanguoda bwa ndiye beseni kuti izaza makama a dozen angati ma dozen 8 imaka beseni jazaza ndiye ma 15,8 10 ndi 15,000 amagulisaso magulisaso malanchesi ndio kuti beseni ja ndio kuti mukauda mumawina bwa zimatengera mkumena kugulisa koma oke mutati usimuna wine kwambiri mumawina bwaji 10,000 oh ndio kozomazitandizira lichero lipo ati lipo ukapezekaso wabo zizitandiziraona choncho mimba yo mamuna aliwe ana ngati inu osamaziganizira ndokuthandizira ndalama uzikapanga gene wamfa ukapezekaso kupanga zimenezozo uzizithandizira weka wamfa ndokupasasade pini ina ukagulire zinthu zina wamfa eni ukapezeka kuti ndalama waidyera ndofuna nzikuona mtown mamva ndiye siku ndi siku uzibwera kunozaonesa kuti unapita mtown wakagulisa nzikuona kuti kupita mtown mamvesa ja ukapuza konko inwe muntenge uyu lolemba mungamuuze bene timapangira mamva apunzire Nemu muza isa kukoda kwa samaka apende akabakoda ndama muzikia. Hai sakaba. Asamaka dai mozi magreda ndio mapamba ngani Kimo kama ndo mgulo. Bwana kama kutesa nikanampa kitongo. Ukanakhala kuti iweyo si wodwala. Tikanani na kuti ubwerere ku skulu wamva. Mukakakhala bobo mukazakaza kuenderani muzabwerere ku skulu. Tikumvane? Ndeta kupasani dolayo mukayambe geni musapange sozo mwe mapanga. Sutinso amuna aso akunyengerereni za ndramazo. Awo sumaziwa. Amalawirira tu mama mukajoyina amene wako. Tieni zibitani. Bila kugenya kusamba kuna bwino atafuna kilini yetu. Business sikumambo zuri noko. Sawo suksuwa msinje. Zingangangani ngani. Mubira ya kusharuni mbali Kama sule kaya akasuke mtu. muga pepe kuna bwino. Zibita. Mbile ni janza mbali. Ino mkuta mwazo ya kasokola. Matandika sokoleza tsarabeka mpaka. Inobidani awa chomwe tikufuna nanga si zinthu zinabedwa ndinkani likujani ku polisi palibe nkhani iwowa akangofotokoza amene anagulisira achani nanga zikozotheka uyu
anthu ndokwiya kuti uyu ayindifuna kuzokumana ndi anthu ena kumpanga chani chipongwe anthu apanga bwino kuti anapezeka ifaka anampeza anyamata ena achi akanamgwira pakhosi ukumva mpanga mupite pamwamba amweneso ubwino wache zikanakhala kuti chagwidwa ichi okuba sana tani sanagwidwe koma okubawa alipo mwamva Ndikoti masana kumuzira polisi mwangu kuti chiko mundani. Ndio nomwe mpige nao. Kwani uja ndani? Ndio ndikuni sokupi kama sinya bako kwa nini. Nini kuli ma atira busira mukiri kwa nyumba yako. Yesa bako saudi pasa. Zabo po. Ya. Amwene zulu kuli ana ina aje omwana aba. Alinkati my finger and razibwira uzalembesa ama statement yao. Okay. Alinkati magana abo zatenga. Okangofunsa. Ndechifake naidanisa kuti mubwire mzayo. Awa. Uyu kuna saa phone. Ndena ndi awa ndo mana agula. Ndeti mafuna magaya aje. Ndeti mafuna kuti awaso akapanga identify anthu. Ngati ali cholembesa kalembesa chani statement kuti idi munthu anagulisa. Ndiye mapezekaso complaint mwana utabwera uyu. Mwana uyu uta amawerenga. Mmozi wa magaya ali kumene kwa mwana agulisa phone uyu. Anamenya ali class mana. Sijoncho. Big. Anakuberanija. Ilipo monitor ilipo ilikuje. Ali kulimbia. Monitor iliko ili ku polisi. Si a black. Iliko nko ili ku polisi. Ndejo mwetinga pangike. Awa akapita nawo nosedu mgere nawo gali moto. Zintu zili ku polisi. Zomwe zapezeka monitor. Zinazo azikatula tifake zinazo. Sinakwanise timafuna ati apange a polisi. Ifeyo ntchito yanga inali kuti ndiagwire apezeka kaulula ati atenge apite m'manja mwa polisi. Otherwise I'm not a complainant. Amwene inu Ndi awa. Awa. Eni. Ase tapita uyu atatenga phone. Atagula kwa dawa. Anagulisa dawa. Ndipo mfuna kuti pakale umboni weni. Ayindikira apite nawo. Hayi. Ayangoenda sangapanga hayi. Sangapanga bobo. Mukango tingofuna kuti pakali ka proof kuti ndo maana apanga magayi. Okay? Otherwise bobo ndifika kanthawi kena kaje konko. Yeah. Ayetu. Kirana ni banja. Baka mabate ala kwa mimi. Nanga Jojo nanga. Mujamla.
Kubera maidu si. amene ajamani amene wawagwidwa Maidu si kule muganabe zawose. Nokutuma asiya. kungoti amalawi kumvesesa kumavuta kwambiri kumangokhala kuti munthu ngati munadana naye makhala munadana naye basi wanimvesesere. So ineyo ndikubwereza mawa ndimaziwa ntchito yanga suti kukhala meya ndoti sine munthu iyayi pali nthawi ya udindo pali nthawinso yongothandiza anthu akwanu kapa kuthandiza anthu ena ache. Ndiye anthu kusafuna kumvesesa ndikovuta. Apolisi alipo nenge kugwira ntchito yawo, even anthu mukwani nazo apita ku polisi ali manja mwa polisi. Fake zinthu izi tikamangoziona kuti taziona kuti wakuti wapanga chakuti anthu amataonera zambiri. Ineyo I always stand for the truth and I will not tolerate people doing nonsense. Ndicho linga choti ena aje muzizuzula, ena aje muzinyoza, ena aje muzitukwana kuti jomo this. To control the situation we need to have a discipline. Malawi ikhale ya discipline. Austin, I can't apologize. Ndizibebesa zajani zomwe ndizibebesa kuti ndalakwa chani munthu uze kuti ajomo abebese ndibebesa kuti ndatani. You don't know, that's why you have said that. Kodi umenya amayi, umenya chani. Kodi amayi ukumenyedwa chifukwa chani? Unamafufuza. Do you think kuti amadi kuti lero ndikangozuka basi ukatenga amayi nache basi kwamenya kwatani akuluakulu? Then you don't know the ghetto. And simizwa kuti moyo wa mughetto umayenda bwanji. And simaziwa kuti mwina kuteteza anthu ako ungateteze bwanji. Kodi ndimati pompa nalembedwa kuti aitazuka kai I am a father and I think I have a lot of mothers omwe makana omwe mathandiza koma will not sit down and tolerate zikuchitika zina zache zosakhala bwino. Never. Zapitiriza kuzuzula and ufati nini kuti in a blantyre sana ukhawa here koma blantyre tofuna munthu nalesa akamaenda akamapanga business aja azipanga mwa ufulu wake, because you need to know when you are talking about lights muziwa zoti anthu ena aswa ndi ufulu wawo. Ufulu samaoneke kuchifukwa choti wina wache wapasidwa kofi kabacha ndi uziti waphwanya ufulu wa munthu ina. Guys, ndi mafulu angati umakupanyidwa ku Malawi. Anthu akamabera anthu look at today ndi zinthu zingati zomwe zapezeka. You can say whatever, but ineyo
Augulira na mata kauze na agulira. Ndiye I know my haters mwina kunjwa ku Akulu, you need to know sometimes you're also human. Mina mapumina muntu nyali yese, unali sama puma choncho. You need also to know kuti ineso ndi muntu. Palibe muntu sina tengere malamulo manja manga. Palibepo. Enanu olo jomo atatani. There's no need day omuna yamigapo. Kuti jomo is doing good, is doing amene. The only way to make our country being developed is about discipline. If the people doesn't have discipline, our country will not develop. Because all development that is happening is going to be destroyed by the people who doesn't think about others. Said, you better get him from pain. Hey. Basi, you know, I understand you. Whatever you are talking, good yeah. You are a leader, you don't need to do. Yeah, we learn through mistakes. Kudeku, ndukuze njitu jimodzi. In life, we learn each and every day. So, zomungula nkula zina ndizona adi jomo yonso ndi munthu akuyeneka kuphunzirapo china chache kuti I think this thing sachitike choncho kapena chani, you need to understand. Koma also komanso zikoma kwambiri koma sometimes also we need to understand we are in the generation ya makamera masiku ano, and somewhere zikuoneka zolakwika chifukwa zinali pa makamera, koma somewhere pali anthu ena acheso amakhala kwina kwacha amakhala kupanga zolakwika. They don't learn because timabisa zomwe kuti zichitika. Sometimes anthu aziziona kuti people are tired with what is happening. Mbava zonse zikakhala ziziziwa kuti tikamapanga izi anthu akwiya. Guys, each and every day anthu akumenyedwa mplantamu, each and every day anthu akuberedwa mplantamu, each and every day anthu akuphedwa mplantamu. Anthu munabwerapo munena kuti yayi anthu akwaphwanyira ufulu ndazimayi angati akumenyedwa, ndazimayi angati akugwiriridwa. I know ineyo ndichifake sinematawe ukapanga chabwino anthu amayamikira, ukalakwisa anthu amakuza umaphunzirapo. Komanso people you need to learn. Enanso muziphunzira kuchokera kwa ine. Sine wamisawa kuti lero ndinganyamuke ungompeza zibayi basi iwe okubaye chacha, no, which means that chokera pena pacho you don't know.
ife kuli kuti ndisiye udindo chifukwa choti ndikuteteza anthu ena akuzunzika. I'm ready to go. Palibe vuto. Ayi. Koma in my life, I will not tolerate such kind of things happening. Ine ndikumayangana kuti anthu awa akuba, anthu akupanga chani. And izizi zizachitika zinachitika hapo 2014. Anthu amaberedwa kwambiri magulu omwewa mpaka ana ina anathawa. Ndekwapuka ana ina ache because zimene zizi zomati awa apanga chani. Sikuti nacho mzazona news kakauchitikira. Ndiye poti ena ache mukangoona cholakwika china chache ndipo mwe mumaona ngati mabungu ano ayenda kuti chifukwa choti akuti alakwisa apanga chani ndiye tipange chakuti basi. What you know, it's about zolakwika. When people are doing bad things, you don't talk. Mango yanga nambali inayo. And some of you mazitenga nikuzipitisa kundale. You are talking just because of politics. My haters. It is anakudana nani. Kwa maeneo, I will stand for the truth and I will stand for the people of Blantyre. Ndakuza ningale dapunzira chifukwa ina amenya makofi. Koma ukubawa. Ku Blantyre kwatu mufune musafune. Kama bezeka ntaoni kandi ananu kandi azikazi anu kandi azimayi anu akuba. Will not tolerate that. Sizitheka ya. Ndiponso apolisi ligwira nawo ntchito tizowathandiziraso apolisi. Because apolisi pa ukasangabire ntchito ya. Muti ntchito ya apolisi. Zimenezo zomwe zikupangisa kuti umbanda uzipitirira. Because anthu simutenga udindo ndikuyika manja mwanu. Simutengapo mbali. Apolisi akufuna support ya ife. Apolisi kuyenera kuwathandizira. Apolisi sangagwire pena paliponse mbava. Nokangati mano babwera angati opanga complaint kuti anyamata chana amenya kwalanda zinthu ndi angati. China chili chonse ku Malawi kuno malo esapondali. Ena anu matengerapo advantage. Muchedwa. Matengerapo advantage yoti mulankhulira chani zaphatika zakuzana bwanji ndi DPP. Zakuzana bwanji. Bwana. Ndofuna ndikuze ni china chache. All those who are saying jaye kuti ndibebe ine singabebese. I will not apologize. Kaya mutani kwa ineyo. I will not. Ndokuzaniso. I will not apologize. We will not. Nimabwera pa camera to give the people the picture. It's only the way that we can protect people. Tikamazipanga kuseri anthu ena aziona ngati palibe chomwe chikuchitika. Komanso okubawa azingopanga mina ngapangire. Komanso anthu amamenya anthuwa azingopitiza kumenya anthu. Ndithu. Ena anu ndikuti ngoza kulankhula amene mungalankhulire. Kamulankhula chani. Komanso you need to know kuti wina aliyense aine ma rights. Ine pomwe ndili ndi ufulu ogona tutotangata bwino osaberedwa ndi ufulu wanga. Ena aso ndi ufulu omayenda amene angayendere. Ali ndi ufulu ogula chinthu ndi ndalama zawo. Yemwe amabera ndikuaphwanyira ufuluso. Yemwe amakabayo ndi ufulu umene wonso. You need to understand. Amwene kumaiko azinzathu kuti zinthu amasiya banja.
anthu amasiya panja anthu osaberedwa because ane malamulo okhwima. Tapitani mukaone muyende mtawuni mu. Or for example ndikupasani kulilongo. Anangoika ma street light anthu anayamba kuba. Mupite mplanta amuone zikwangwani zonse zomwe zinalembedwa anthu akuba. Anthu omwe akumagula zikwangwani anthu akuwadziwa. Anthu akuba makebo anthu akuwadziwa. Anthu akuba mamita anthu akuwadziwa amalowa manyumbamo. Ndikumapanga zinthu anthu amawaonanso. Mwamvesa? Anthu osiwa maberedwa katundu yense waboma akuberedwa awo. Anthu akuberedwa awo anthu ena kugona opanda madzi chifukwa nache anaba mita. Anthu ena kugona opanda magesi chifukwa nache anadula makebo. That's why our country is not developing, because what we are thinking about, every time we're just thinking about the rights, human rights. Kodi, mukweneka kusiyanisa atu. Umeya uli uko. Anthu osakulangidwa just because I'm a mayor, no. Akuona ungadela lomwe ni makhala ndi komwe ni machokera. So meya tusina vale gawo ni kuvala cheni ndikumaenda kuti ameya amamenya anthu samamenya anthu amene njandijiwamo okhala kwa ntobwa anthu amene njandokhala kwa ntobwa amaba kwa ntobwa. So I think mukuphatikiza mukazadona ndavala cheni ndi mtown ndili pa duty muzati ameya you know. I want to tell you, no say no mugonela, and I want to repeat, I will not apologize. Kipani, I will not apologize. Nothing that I've done wrong. And we be sandani, nothing. Saninga bebese. Mubwere kwathu muzaone. Tinabedwa nkuku 1000 ejakuti. Ndozoti mazifutikira. Mubwere muzaone anthu omakudandala amene akupwanyiridwa. Anthu amene akumenyedwera. Mwana wina wache pompa munamuona amadandala nakamenyera class akukawerenga mwana wa skulu. Kummenya kumbaya ndikumulanda amafoni. Mwana amene analibe ufulu. Kuti mukatira muno ndaitengera manja mwanga anthu apita kuti. Lamulo tonika kati ndatenga ndawalanga ndikuatsiya. Anthu oto akalangidwa ku polisi apita ku polisi china icho sadaka pangende ya polisi. Ino ndiye mukuti lamulo lake liti lomwe kunena kuti ndaitengera manja mwanga. Akulu. Find something to say. But mina Jomo. He said that could you just mayor? I will be still Jomo. I'm not Jomo just because I'm a mayor bwana. Siningapi ndikukuuzani kuti mngozochosa udindo kaina aje mpanga mademo kaina aje na chani do whatever you want. Koma Jomo will not apologize. He will not. Ndikuuzeni. Ena nukati ndale tano kanditi chani mwaona wesati ndale ena nyamata boma ndilomweri mwaona ngati apa ndipo mapeza nkhani basi. Malimba ndiza fuero malimba ndiza chani ndiye mukusowa sopano. Kuti chani you know. If we want our country to develop, guys, discipline, we need yes, I can discipline. Wow. Wow. Without discipline, our cities will not develop. Without discipline, we need yes, as banga choma kufuna. Mene yanga bangire. Manyumba mwantu sakugona ya each and every day. Ino muzibwera ya mwapa nyina ofu you know.
ndichifukwa chani ndikufunsaniso funso lina omwe mukulankhula ndichifukwa chani the same Jomo nopeza mwananso msikana wa zaka 14 ali ndi mimba yake amalowa manyumba ndikumaba mabera anthu kumatani. I have a chance to ask her chifukwa amavomereza ndinaba koma katundu ndinabweza ndinalowa nyumba iyi nakabera ndalama nakaba uku. I ask her kuti iweyo china chomwe ungapange ndi chani akuti amasowa chokudya anthu anampasa mimba anthu anantha sindingapitiso sukulu chifukwa she is pregnant. Then what I did is kumuuza kuti azimayi ena ampunzise how to make business azipanga business nokumpasa ndalama kuti ayambe business azizithandizira yekha ka business koma azipanga azigulisa kama nanchesi kachani amene sinamphira ufuluso. Ndani nakali kuti Jomo mukuntukwana lero mwina azulopa zinaze zinalankhulidwa ndi anapsa mtima emotions wina aliyese zimata kunchitikira mwabesa zimata kunchitikira wina aliyese pamwe mwina kunkalipira munthu asanalakwe zimachitika moyo wa munthu zimatengani moyo mmene amalili amayi aja anthu atapita kukawa kukatenga amatukwana kukula mtima kumatukwana anthu aja. Ndiye bwana situtengera mu manja mwathu. Yes, you are talking about this. That is true. Koma mkuziona even apolisi amene kuti agwire ntchito ina amabunge mmabwera iya apolisi akumpanyira wakuti ufulu mumadya ndalama kuseri uko amabunge kudya ndalama poti ngati kuli anthu somwe mukulimbikisa kuti dziko lathu lino lisamayende bwino ndinu amabunge omwe mukulimbikisa. Ndino nomwe tumalimbikitsa zimenezi because mumaonekera pomwe boma lamulakwira munthu koma simaonekera pomwe munthu walakwira boma. What kind of human rights is that? Everyone has a right. Everyone. Kamunapuzira mwindi madegree ka mwindi chani ka yenafe chifukwa sinapita sukulu kuti ndife mbuli koma mbuli zoyamba mwina ndinu chifukwa simaona mukamabwera nkhani kumalankhula mangoona mumangoona kuti basi zachitika basi zinthu zikuyenda mumangoona ngati dziko lino ndiziyenda ngati galimoto automatic galimoto automatic timanikira kuipanga control kuti iyende bwino popanda kuipanga control sizingayende mwamvesa. Ndena nomwe mmatengera zawo kuti akulankhula chani ineyo mina Jomo ine pano ineyo Jomo pano and izizi ndikunenetsa. I will not tolerate nonsense. No, I will not. Mark my word. I will not tolerate kuti anthu azikhala mwamantha anthu azizuzika hazosatheka kuti na mabungwe enano omwe mukulankhula kwambiri nthawi yomwe azimayi amavulidwa kumenyedwa munali kuti mbuyo munapangapo cha ino ine ngati mmadana aidana nani musazandikondenso yasindikufunaso chikondi chanu iya ama ndikondane ndomakuona kuti ndikugwira ntchito
ndo mazindikonda ine azindikonda ndo makuona kuti Jomo is working omwe azindikonda ndo maziziwa kuti mtown akoze kuenda hoteli koloko usiku opanda nali yese kwanyumwisa apolisi kumalawi kuno tinawo angati ngoche ife tipo angati ambiri. If you are not working with the police, what will happen? Ndichifukwa chake madera mwanu mumuchitika nyasi zambiri koma anthu simutengapo mbali kuti aina aja azati nena kuti tikutengera lamulo manja mwathu. Guys, you know, we need to change our mindset and we need to change how we think. Nduguzen, we need to change all that. We need to change, serious. Mavesa. Enafe chipanda anthu kumangoti sekerera sibwezitira sintha atu nokhala abwino bwezitira onongeka kwambi koma there were people kusogolo kwathu mamatilangaso ndikuziwa kuti amayi izi tisamapange mavesa azimayi amenyedwa ayi ndizolakwika kuti amenyedwa mapama ndizolakwika Some of you can say whatever you are talking about. I'm not saying kuti Jomo ndiye kuti zachitika. Yes, people you have talked. Jomo ya inyonga leader, you don't need to do that. Yes, I understand. As a leader, sometimes we learn through mistakes. Koma sinafike poka pepesa kuti ndikayime kuti ipepani zokazo lo mutandimanga lo atandika kuti I will not do that. Omutatiro udino wanga uteka andikagona kundenda. I will not apologize to anyone else. I never die. Koma zoti tizikhala pano tizinamizana kuti Jomo ndi ameya koma ameya akewo amangosekerera china chilichonse ameya akewa akuluakulu ameya wakakhala I'm not like that, guys. What is wrong is wrong. Ndiye mukakhala mukamanamizana Jomo ino ife blanta ino ngati mulungu akuti pasamwayo kuti tizikhabe ni moyo tikonza blanta remote ndi apolisi sikuti ntchito ndikugwira ndekhatu apolisi chifukwa sometimes apolisi akalowa m'mageto amagendedwa, apolisi amatukanidwa kopsa mamizi musangalowe. Mwafunsa apolisi ngati angabwere kwathu kuno kwantopo ndikuzamanga munthu ngati angachoke bwinobwino. Mwamvisa mwafunsa apolisi. Mwafunse ngati amabwera apolisi angalowe m'mizimu. Ndino anthu nomwe magenda amene iwo apolisi choka chani you don't know. Ife tikunika kwathandiza apolisi kuti ntchito iyende. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.